ni an balmace da ngali yin kafo anana ala kuma ka na wa ariwasalam akirabukumin ni manzilatan yau maliki ya mati a salatan aliyya ko kafo awomin ka mamini ni ne alakirar la don ka kosobe-kosobe ne masu ruwa-bara mamini kai nika kan kosobe bai laharar don ko yi mamini solika alakir ko Ibn ibn hajar ko ayini hadisai wala, wala aka gafeka nan nai fatih elbariye aka eto ka ala'uwa ala muhammadin wa ala ali muhammad ko shara ha waɗaɗi mina o, ko yala ninku nin fo ambi sahalin da alaka an biyu mi fau an biyu masa tara deli alaka jeneye, ude fo, Ni simon eh, ma anabola ya allangali,